Parlamentu Nasionál preokupa tanba konsumidór barak hahú halerik kona-ba tarifa fornesimentu enerjia elétrika folin sa'e. Durante intervensaun, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál preokupa tanba konsumidór barak hahú lamenta ho tarifa fornesimentu enerjia elétrika ne'ebé daudaun ne'e folin sa'e. Tuir deputadu sira, lei regulamentu númeru 33/2010, kona-ba tarifa fornesimentu enerjia elétrika katak, ba kliente komérsiu ki'ik sira, bainhira enxe pulsa enerjia elétrika husi kilowatt 0 to'o kilowatt 100, sei hetan sentavus 0,15. Maibé daudaun ne'e husi kilowatt 0 to'o kilowatt 100 ho sentavus 0,15, sa'e ba sentavus 20 to'o 24. Pulsa eletrisidade ninian. Pulsa eletrisidade ninian ne'e ita-nia konsumidór sira kuandu hola pulsa ne'e, ba enxe sira-nia pré-pago ne'e, 10 dólar ne'e, hetan de'it maka 8 dólar ninian. 2 dólar ne'e ba iha ne'ebé? I depois sira uza pulsa ne'e, la to'o semana rua. La to'o semana rua, pulsa ne'e hotu lalais de'it. Agora buat hotu-hotu folin sa'e hanesan ne'e, depois ita-nia povu sira mós hetan osan araska tan. Agora eletrisidade mós hotu-hotu ne'e uza pré-pago, uza pulsa mak foin ahi ne'e lakan. Agora ita-nia povu sira ne'ebé kbiit laek sira ne'e, dama loron ida 5 sen kuarter la hetan ne'e. Depois sira haknauk tan, ba hola tan pulsa ne'e, depois ita ko'a maka'as tan hanesan ne'e, jestaun ne'e ita presiza governu tenke toma matan. Haree. Para hodi hadi'a jestaun ida-ne'e. Se lae maka ita-nia povu sira bele ita ukun an tinan 20 ona, maibé ita-nia povu sira katak fila fali ba kotuk hodi tuur nakukun de'it tempu ida. Regulamentu governu ninian, númeru 33/2010, kona-ba tarifa ba fornesimentu enerjia elétrika ne'e katak, ba komersiante, kliente ba komérsiu ki'ik sira ne'e, tuir lei ne'e katak, husi 0 kWh to'o 1000 kWh ne'e, ba leten ne'e ne'e sira kona 0,15 centavos. Maibé na realidade, agora daudaun ne'e, hasai hotu ba 20 até 24 centavos. Ne'e maka ita-nia maluk sira ne'ebé loke, prontu, sira iha empreza ki'ikoan, komérsiu ki'ikoan, sira kestiona boot maka'as loos ba asuntu ida-ne'e. Sira husu esplikasaun, tanba saida maka hasa'e ninia presu ida-ne'e, i baze legál ne'e saida. Aleinde presu eletrisidade sa'e, reprezentante povu mós kestiona ho komitmentu governu nian ne'ebé atu lori enerjia eletrisidade ba povu iha territóriu nasionál, liuliu ba área sira ne'ebé eletrisidade seidauk tama, tanba to'o agora populasaun barak sei halerik hela kona-ba eletrisidade. Jaime dos Santos, Felicitas Borges, GMN.